Bona tete na bona yeye musango mbe na binyo. Bombunya papa loba abodino binyo, abodino pemba. E ojabe ya biso eyala. Okalata Roma. Bepasi lombi. Mwemba dom na mtoba. Na dilange mo esele biso di longena ne munienge na sangwasu niamoi. Ne munienge na sangwasu niamoi. Alangondola obetiledi. Bibele londinde na maniaka. Pete na Yesu atondi pemba. Ne munienge na atondimba. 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 Ne munienge na atondimba. Atondi pe namba. E tete yende lambo lembale. Edube ebe na wa o nyola mumu ya omwese. Na msemo o ealango o Kristo Yesu sango. Amen. Roma be pasilombi. Mwemba dom na mtoba oten e tila benna. Mudi momene. Mumabola mudi mwa mbong. Mumabola mudi mwa sumbong na jende bana baloba. Amen. Muna tete muna yeye. Dibende lambo bolane mbong owana. Mbong ni mabola be onyola su. Ndin mabola be nde biso momene di senga mo. Dibi olongela su. Na mbong ebola bete onyola su. Nde ebola bende na mota mwenya. Nyete mbonga bwam. Nika e makengise biso. Muledi abodi tembo mbonga bwam onyola su. Sangwa su. To sangwa mboa. Onia sam. To sangwa su nye kombo. Nika ema bola biso otete na suone musango mo na lakisane diwo onyola bondene bwa ndela loba. Owan mudi musangi mwena mwende juke ala loba momene nde mwe obola mbong mwende bola mbong na nje mwende bola mbong o mudi mwasu na jende bana baloba. Muna tete muna yeye. Paolo ende okwala na nika nyende lambo babo banumsele no. Onyola su onyola wana mbana baise sonde na. Mbong emabola be otete nango tongo ya na mudi musangi ye. Mbong ebola be otete nango tongo ya na mudi musangi na wende munalo bae. Esi bola bete tingame na eyala obolea loba longo kwalisane mudi musangi. Nde ponda emabola beno. Ponda omasenga nomo. Ponda omembano na mudi musangi mukwalisane mudi mongo mwa wa na wende muna luba. To lambo to diwo di simene pe sumwa owa nika oteten. Nde omende pe be jangwa obola mambo mama dolisane loba ebanja okusi mbong ni peti onyola ebeye dango. Ben betemedi beyoki jam olongela bajita. Níka pɛ́ ndé póndá ɛ́ ɓɔ́ boleya lásu lá lóba lé inɔ́ ndé epasi na epasi. Tetɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ á ɓole ná o wá na mbá dí wɛlɛ seŋga mudí musaŋgi mú maɓolá mbóŋ ná jendé ɓaná ɓáō. Nde di mɛndɛ́ tɔ ta jɛ́nɛ, njé níka e māɓoleyanɔ́ bisɔ́ ka ŋgínya ka ŋgudi ka jémea ó Kristo Yesu saŋgó. Amen. Tɛ́tɛ́ edúɓɛ́ tí keɓɛ́ na wá ónyólá muyáó mɔ́ŋgɔ mupeti. Mudí mwâm midí másu ndé dí malatɛlɛnɔ́ ó myěndé mɔ́ŋgɔ. Pɛísɛ́ ŋgínya mudí mɔ́ŋgɔ musaŋgi ná mú wɛlɛ ɓola mbóŋ, ɓola bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ mbóŋ ónyólá eɓɛ́ édásu. Ná lambo tɔ diwɔ́ dípɛ́pɛ́ ónîn wásē dí sí táblánɛ́ bisɔ́ ó lɔndɔ lásu mwembá na wǎ. Ɓolánání mbóŋ dí seŋgɛ mɔ́. E bisɔ́ pɛ́ dí tá te ɓola mbóŋ nyá mbóŋá mudí mɔ́ŋgɔ musaŋgi á mudí musaŋgi ó tétena sú ɓolání mbóŋ. Eɓɛ́ mbóŋ mbóedi mú máseŋganɔ́ wɛ́ŋgɛ̄. Eɓɛ́ mbóŋ moto a ɓeboa á máseŋganɔ́ wɛ́ŋgɛ̄. Eɓɛ́ mbóŋ ɔ́ tɔ yeyɛ tɔ tetɛ́ nú ɓɔ́lɔ́nɛ́ múna á máseŋganɔ́ wɛ́ŋgɛ̄. Eɓɛ́ mbóŋ mukúsa na múna nyuɓɛ́ ɓá máseŋganɔ́ wɛ́ŋgɛ̄. Tetɛ́ eɓɛ́ mbóŋ nyena mbóa na mbóa tɛ́ nyénánɔ́ é wɛlɛ́ ó seŋga wɛ́ŋgɛ̄. Eɓɛ́ mbóŋ ó nyóla yénē kombo nde tóɓótóɓó ó nyólá mwembá mɔ́ŋgɔ na mbɛ́ndɛ mulɔ́ mwá ɓá ɓená ɓá seŋgí mbóŋ na ɓé ndé ɓána ɓɔ́ŋgɔ nde mbóŋ ní ɓoláɓɛ́ na mudí mɔ́ŋgɔ musaŋgi á te a ɓeá bisɔ́ dí ndyabea ná di ɓɛ́ mbóŋ á kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ó Kristo Yesu. Amen.